Ti! Ti! Come! Come! Dali! Up! Okay, dali! Dito! Dito na! Okay! Okay! Come in! Dali na, akit! Yes! Behave ang baby girl namin. Eh? Hindi ka makita, oh. Ito mo. Lambing yan. Kahit may attitude problem yan, malambing yan. Ti! Tingin dito puti. May poknat siya. Sumabit siguro kakagala. Di ba puti? Saan ka nagpumunta kasi?